Arni kangsam abirta kelang rap do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen arni kangsam akemi akardom pajir-iklo, kardom. Non arni kangsam abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Kheroni along Serdinla Beypi arta ningkan 10 osopi aphan bike ketong ahir kangtang ra ajok pensi akeng kachinglok nang. Janata Garage along bike keselam dam atum prapjin pen bike kachingthum dam-etji aphansi Janata Garage Hemphu pen kachiningri. CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum pen Duarbagori constituency angkang along kachingthur asai muk keklem pon thek apot rat atum pen kachoro pajir pon. Non birta angton pen puthot lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo pon Jirikindeng ahavar Chirimemepi Bey arong amekar Biren Bey asopi Serjili Bey arta ningkan 10 Green English LP School si charlidun bomlo. Arnivang ason thakthak si Vosik niphai 18 arni sitame school kedam bom apor ahut pai kelangno pen ajok pensi aphi anat pen kepaprapvek Horen Bey bike kevek abang aphi pen patongdun phitlo. Bike kepatong ahir kangtang ra ajok pensi Serdinla Beypi akeng abang chinglok ruplo. Tongsekot pen Kheroni Model Hospital along ansi se kelang phan ponlo. Bonta me isi ningdu alam abangke Kheroni Model Hospital along abangke se kelang thek abang avedetlo. Lasi Serdinla Beypi aphan sitame DMCH alongsi puthot ponthusi se lang ponthulo. Nang hem asor keso nang kona ne lang chilo malang ne ekdom ne tension ong ho juya malang butong nang hospital si pon-ik pen. Bang aso pu nang bang aso vansi lang aphrang ne kona. Lam ye kami ko. Jata le bona no. Ini gari kali ini ya, gari. Bang yo gari no ne. Nang kana le gari. Ini gari. Ini gari kali bang alam sang kilometer nama dana si. Yo. Gari sulai ke pamit, ke pamit, ini pa. Kheroni Model Hospital along aphrang abangke se kechelangji aphan varsai mesen. Bonsitame non abangke Kheroni Model Hospital along pen lahai mesen mesen varsai kedo-an sitame angtan kepon lap ajok pensi non abangke Kheroni Model Hospital along abangke dawai imu mini anpar penke thangnat sitame long ponpelo. Laso ajok pen Kheroni along kedo havar arat atum penke se kechelangji aphan kesung chetong pon nangkoklo. Lasi prapjin pen Kheroni Model Hospital along sitame mesen mesen se kechelang avarsai pipon nangji pusi havar arat atum pen chiningri pon. Mesen pu avedet ajok abang latum ta asai jokje pensi dak Kheroni along bidun nangkok ti. Lasi ausot bihek lang, ningkan 10 avelang, lasi room kedo pen school kedam, school hem kedam ahut abang upai langno ajok abang la bike abang kevang pilone kosonlone abang accident detlo. Accident det abang oso abangke akeng chinglokpetlo. Chinglokpet thangjanglo. Lasi dak Kheroni Model Hospital kevang ke dak mo pen itum ajersong ta pulo. Lasi aphrang a-hospital pen non hospital kethe ke bonai naklo lake. Athema dak ke pudam-et londe ambulance ha ai facility puta mo pen call lo, lasi netum ambulance abang non busy lang, lasi mo adha ghonta aphi si longji pusi pu. Seta pu patient abangke serious bomlo. Lasi lason ponde kopulo. Ako dak Model Hospital along ke kedo nai ke tonsukot emergency keduk kelak atum jongsi pine kesung dokok, tangka poisa ave pen menmen Diphu pon un-e pulote daksi ke pamenei asai hem lo mati. Lasi neli kachiningri abang Sir Tuliram Ronghang aphan. Lasi alangli ke prapjin pen dak Model Hospital along abang kaprek kaprek rok pini akeng chinglokpetlo. Non dak adu ultrasound ta do, pine X-ray ta do, lahai luhui anta non anta chengchelang. Pi apotlo lake. Ma pu arnivang dak pen paklangchot. Arnivang dak pen ta nelitum dak Kheroni Auto Association pen ta penang an a-patient aphan ta kejoi si pon nangkok tilo. Ajahak atum poisa ave, tangka ave, ta nelitum kerap dundunlo. Halong kap pon nangkok tilo. Ultrasound apoisa abang do, gari bhara poisa abang avedet tilo. Lahai luhui anta nelitum face bomlo lasi. Prapjin pen ta dak abangke laso asai hem abangke pine ultrasound punoi, X-ray punoi, X-ray pu asonte non mo pen oso aphan X-ray kori loi mati. Lasi lahai luhi anta avedetlo. Lasi prapjin pen lahai model hospital abangke mane kadokave ha kaprek kaprek a-facility abangke PHE aphansi chiniri thulo. Dolang, la prapjin pen la tovar bonai atum ta bonai bonai bomlo, tongnedetlo, just ta la speed breaker abangke prapjin pen binang koibom. West Karbi Anglong Hamren ahithi kimi along Janta Garage along bike keselam pon kemesen athek pon longsi ongdung arat atum pen semi labangso Janta Garage alongsi bike keselam pi ponlo. Lapen ke Janta Garage ahemphu pen semi lahai bike semi selam pi ponlo. Bonsemi ke-ongdung atum ke pini arni anta bike kachingthum dam abang avedet ajok pensi lahai bike kebiji aphan masap kesung dokoklo. Athe non malom Assam Mala atovar keselam pen bon ajok pensi lahai bike kebi athai pen semi kesung dokoklo. Lasi lahai bike prapjin pen chendamji aphansi Janta Garage ahemphu pen choningri pon. Lapen jongsi lahai abike ingpodet mate mane inghu pondet puvoiphit semi Janta Garage ahemphu aphan ke akoi pilongle pusi Janta Garage ahemphu pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Don marli do. Neli ahin pen pini isi alam kipuji pu alamthe ke lapu helo. An arni pen an achiklo pen monit atum dak neli garage along gari nangbipo, chepon nangchinghumri vangvepo, gari kangbu ta dolo, lasi nanglitum aphan isi abirta nangkipi abangke un-an prap, un-an keprap nanglitum nangchinghumri pen chepon thai aphansi neli ahin pen birta nangpachinilo. La non laso achiklo June la pen coming up achiklo an abangke un-elo, la last la chiklo lo. Lapen jongsi nangchingthum vangve pulote neli ladak pen gari pon lapo ha Amlong nangchingthum nangkok hadak ansi mo aphi neliphan akoi kevangvedetji aphansi nanglitum aphan birta nangpachinilo, kardom. Hum ko-an abang la gari nanglo, nangli garage lo? Hum 15, 20 bak do. Alanglitum nangselampo. Amat aphi cheselamledet tikla alanglitum pen. Oh, pen ajahak agari ke nephan arjujepo pu bidigang kok titi atum ta do. Chiklo jon ko-an abang, ningkan ko-an abang dolo lason agari pi la? La non ateng pulote, chiklo kalilo aningkan ta kepar thulo bon. Kangbo ke hum ko-an abang dolo? Hum ni bak dolo ke kangbo. Hum ni abang dolo. Ajo inghu pondet tiklo. Ajo lasonsi pondet titi. Nangli garage amen chethan tha lapen kodak nangli garage dolo chethan tha. Dak Hamren New Market, Shiv Mandir adung, long, kiba Janta Garage. KAAC along non kachiribom Team Karbi Anglong atum pen Duarbagori MAC constituency angkang along semi kaprek kaprek kachingthur asai semi klemponbomlo. Lasonsi labangso ahavar arat atum pen arju dingklui pen akar-i CPDMDK atovar kenangji pu kachiningripon ateng pensi non Assam Mala 3 pensi ponji aphan semi sanction pon-etlo pu rat athengno kepangdak ajok ansi rat atum pen semi ning karong pen kachoro pajirponlo. Lapu-anchot kalisi kacharli anat semi paphrangdun nangji pu EM Richard Tokbi pen akemangpon ateng pensi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningripon ateng pensi Dolamara angkang along pen semi ke-ongdung lapen thedung central scheme pen klempon patangponbomlo. Non amat lo kethanponbom labangke Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya School lapen ke Kasturiba Gandhi Balika Vidyalaya School along pen semi kimrangpon patangponsi non kangpuponji aphan arni inghong dingchotlo. Lapen Diring angkang along pen semi thedung central scheme pen Eklavya School ahem semi non kimrangponbom asonsi Duarbagori MAC constituency angkang along pen ME School, High School along pen semi renovations aphan non klemponbomlo. Duarbagori constituency angkang along lapuson kachingthur asai muk keklempon thekpon longsi havar arat atum pen semi EM Richard Tokbi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Pini arni samai birta abangke la-an pensi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.